أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله تعالى في الكتاب الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور البدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد Barcha mahluqatlarni yo'qdan bor etib ni'matlab va tarbiyalab turgan ma'bud bil haq bilgan Rabbimiz Allohga o'ngir turlarimizdan chiqqan hamd sanarimiz bo'lsa edi rahmat ishin jibarilmish oxirgi payg'ambarimizga Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga salovat shariflarimiz erishib tursa edi aning ahli baytina aning sahabalarına ridvanullohi alayhim Alloh taolaning rizoligi bo'lsa edi ham barcha mu'min musulmon qardoshlarimiizga Alloh taolaning kitobi ortidan ham payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning sunnati ortidan mu'min musulmon qardoshlarime Alloh taolaning salamlari bo'lsa edi gisillanib ham tahoratlanib ulug' bo'lgan jum'a namozining farzin o'tim deb kelgan muslim mu'min qardoshlarime assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh subhanahu va taolo o'zi tilida o'zining qullarına xabar berdi. Hem o'zin Alloh subhanahu va taolo tirli 99 isim bilan isbotladı. Allah, Rob, Xoliq, Roziq. Hem bugungi jum'a namozimiz, jum'a va'zimiz Alloh taolo Ar-Razaq degan isim turunda hem Roziq degan sifat turunda söz alıp baribız. Alloh taolo Zariyat surasida 58. ayatında bulay deb aytadi Euzu billahi mineşşeytanirracim İnnalloha huvar-razzaqu zu kuvvetin metin. Şiksiz ol Allah'ı barcha mahlukatlarni rizqlantiruvchi ham ulug' quvvat egasidir. Bugungi kunda eng aktual masala musulmonlar bo'lgan ham musulmonlar bo'lmagan kishilar orasida narsa? Mol. Nishik kasb etirga Qayan alırga, iş haqqını nişik ko'tarirga, pensiyani nişik arttırırga, mal, aqsha hem ko'p kishilar unutulup, hatta bizning millatdoshlar aldanıp, tirli dinler yoki endi dinsizlikka ko'z quloq sola başladılar. Qaybir Tatar apalarımızga, ebilerimizga ilerine kiremiz. Onlarning nindidir putlar basıp tura. Sırı başlayız bu narsa için, bu altın bakanımında narsa için oturttun. Yaki kibitlerde göre alabız. Ul mina akşa kitire. Ul minim rizqımı auzu billah arttıra deyip eytüşü, hatalanışı kişiler var. Hem bu bizning aramızda kızganışka yıldan yıl kimemi köbünsince tağında tarala. Hem Allah Teala bunun turunda nerse deb aytgan? Patşalık suresinin 21. ayetinde "Emen hâzellezî yarzuqukum in emseke rizqahu belleceû fi gutuvvi nufur." Gutuvvi ve nufur. Allah'tan başka sizning kim rizqlandıra? Elle sınamlarınız rizqlandıramı sizni deb Allah subhanahu wa taala o'zi Qur'onda kesatib aytadi. Dirislikda rizq beruvchi ömürlerimizni beruvchi faqat Alloh taolagina. Hem biz musulmon qardoshlar mol deb aptirarga teyish tugilmiz, chunki biz anglarga teyishmiz. Mol ol Alloh taolaning qo'lida. Rizq har birimizning ömürlerimizde her birimizning yozmuş kitaplarında yazılgan hem biz
шул ризыкны ашамыйча, шул безнең ипи алчыгын капмыйча бу дөньядан китә алмыйбыз. Аллаһ Тәгалә безгә мигъдарлап язган ашаган ризыгыбызны, язып куйган безнең балаларыбызны язып куйган, кайда без туачакбыз һәм кайда яшәячәкбез, кайда хезмәт итәчәкбез, кайда үләчәкбез, барысы өчен Аллаһ Тәгалә безгә язган. Ләкин шул ук вакытта Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә ризыкны артуын телисез икән, башка инде дин өчен һәм дин аша төрле Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә сәбәпләр калдырган. Ничек без Аллаһ Тәгаләдән ризыкны күтәрергә, инде ризыкны үзебезгә арттырырга мөмкинчелекләр һәм әсбәпләр бар. Рәсәйдә хәзер таралды төрле онлайн курслар, бизнес тренинглар һәм безнең инде кардәшләр, мусульман кардәшләр дә аларны оештыра һәм мусульман кардәшләр шул тренингларга йөри, төрле ничек микән күбрәк акча эшләргә, ничек үзебезнең сәүдәбезне күтәрергә эшмәкәрләр инде менә бу тренингларга бик күп акчаларын сарыф итеп үзләренә нидер гыйлем алырга тырышалар. Ләкин Кур'ан белән сөннәттә бу хакта Пәйгамбәрбез алейхиссалам бу хакта 1500 элек безгә инде мәгълүматны калдырган. Һәм Саба сүрәсенең 39-нчы аятында Аллаһ Тәгалә булай дип әйтә: "Кул инна рабби юбситу ризқу лиман яша ва мин гибадихи ва яқдуру лаху." Әйт, я Расулуллах, минем Раббым теләгән бәндәгә киң ризык бирер, теләсә шул ук кешегә ризыкны тар кылыр дип әйтә. Ягъни инде ризык ул Аллаһ Тәгаләнең кулында. Һәм мин Нәбу Җомга вагазында сезгә берничә усул әйтеп китәргә теләгән идем, ничек без ризыкны арттыра алабыз. Беренче ул тәвәккәл. Аллаһ Тәгаләгә чын күңелдән ышану һәм Аллаһ Тәгаләнең язмышына ышану. Пәйгамбәрбез алейхиссалату вассалам бер хадистә кышлар белән кешеләрне чагыштыра һәм кышларны безгә үрнәк итеп, мисал итеп күрсәтә. Иртә белән кышлар аш килеш ыяларыннан чыгып китәләр, кишен тук тамак белән эчеп кире кайталар. Уйлап карасак, Аллаһ Тәгалә аларга эштә бирмәгән, хезмәт хакы, эш хакы да куймаган, кышларның бернинди пенсиясе да юк. Алар иртүк чыгып китә аш килеш, кайталар үзләре тук тамак белән һәм инде үзләренең балаларын да шулай ук инде нәбу ризык белән ризыкландыралар. Һәм Пәйгамбәрбез алейхиссалату вассалам безгә нәбу кышлардан үрнәк алырга куша. Алга фикерләр йөритеп, ничегрәк микән мин яшәрмен микән димәгән, кайгырырга димәгән, бүгенге булган ризык белән канәгать булып, Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл белән яшәргә кушкан. Икенчесе ул да булса тәүбә. Нух сүрәсенең 10-нчы һәм 12-нчы аятында Аллаһ Тәгалә булай дип әйтә: "Факульту стагфиру раббукум иннаху кана гаффара юрсилу самаа алейкум мидрара ва юмдидкум би амвали ва банина ва яджгал лакум джаннати ва яджгал лакум анхара." Әйттем аларга ди Нух алейхиссалам: "Тәүбә итеп Раббыгыздан гафу сорагыз. Ул гынахларны ярлыкаучы, сезгә күктән кыйып яңгырлар яудыручы, сезгә мал белән ярдәм итер, балалар биреп куәтләндер, бакчалар ва елгалар бирер" дип әйтә инде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Нух сүрәсендә. Димәк, без чын күңелдән Аллаһ Тәгаләгә тәүбә кылсак, кылган гынахларыбыз өчен гафу итсәк, гафу үтенеч сорасак, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә ризыкларыбызны тагын да бирер. Күктән яңгырлар явыр, балалар турында сүз бара бу аятта. Һәм инде без күбрәк Аллаһ Тәгаләгә белеп яки белмичә кылган гынахларыбыз өчен тәүбә итсәк, ризыкларыбыз артыр. Шулай ук Пәйгамбәребезнең мәшһүр булган хадисе, ул да булса туганлык җипләрен ныгайту. Һәм аның турында инде һәр мәчеттә сүз алып барыла. Ризык һәм гомер артуын теләсәгез, туганлык җипләрен ныгытыгыз дип әйткән Пәйгамбәребез. Шулай ук 4-нчесе ул да булса садака бирү. Садака бирү. Уйлап карыйк әле, без малны биреп торабыз, Аллаһ Тәгалә безгә бу малны кире кайтарып тора. Аллаһ Тәгалә Имран сүрәсенең 92-нчы аятында булай дип әйткән: "Лән таналу бирра хатта тунфиqu мимма тухиббун." Үзегезгә сөекле нәрсәдән мохтаҗларга бирмичә торып, Аллаһудан биреләчәк нигъмәтләрне
kişi alalmaz diye aytadi. Dirislekte agardaki kişi o'z ishini yaratgan ayber bilan o'rtoqlashmasa, muhtojlarga shuni bermasa, Alloh taolo o'zining ne'matlarini u kishiga bermas. Ham endi Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalam da zakatın shiqariga gil qo'shgan narsa ishin molimiz tag'inda kiri ortsin ishin. Sadaqani narsa ishin beramiz faqirlar ishinmi? Yo'q, o'zimizning mollarimizni poklar ishin, ham rizqlarimizni arttırır ishin. Shunga ko'ra bu masjiddan chiqib ketganda sadaqalaringizni berishga unutmag'iz tuganlar. Chunki bu Alloh taolo haqında musulmon qardoshlarimiz masjidimiz bo'luvi uchun yordam, sizning uchun ul rizq ortuvi. Shulay yo'q, Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalam duo qilgan har namozdan so'ng Allohumma inni as'aluka ilman nafi'an va rizqan tayyiban deb gil duo qilib. Albatta biz duo qilganda jannat cehennemden arınu, cehennem otundan arınuğuna tugul, şulay yo'q endi mo'l rizqda sirarga Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalam qo'shgan. Buni gil doimiy ravishda har namozdan so'ng Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalam ishlagan. Ham biz de musulmonlar bu ishdan yiroq bo'lmaycha endi bu duoni gil qilirga, tirishirga tiyishmiz. Shulay Peygamberimiz aleyhissalatu Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de İbrahim suresinin 7. ayetinde bulay deb aytadi: "Ve izâ te'ezzene rabbukum la in şekertum la azidannakum ve la in kefertum inne azâbu leşedîd." Eğer nimetlerime şükür etseniz, nimetlerimi sizge arttırırım deb aytadi. Eğer kafirlik kılsanız, benim gazabım bir katıdır deb aytadi Allah subhanahu wa ta'ala. Şükür etu, bilgan nimetlerge Allah subhanahu wa ta'ala bizge ayta, agardaki bu g'ibadat, bu nimetlerge riza bo'lib shukr etsangiz, Allah subhanahu wa ta'ala bu nimetlerini tag'inda ko'proq orttirib bermin. Shulay davomda endi taqvo to'g'risida so'z olib borgatim. Taqvo ulda bo'lsa Allah Teala'dan qo'rquv, ham endi Allah Teala'dan qo'rquv sababi bu sebepten günah qilmau. Talaq suresinin 2. ve 5. ayetinde Allah Teala bulay deb aytadi: "Ve men yettaqillaha yec'al lahu mahraca ve yarzuqhu min haysu la yahtasib." Allah'dan şın qo'rquv bilan qo'rqishi bandaga iki dünya hasretinden qutulu yolların Allah Teala o'zim oshirman deb aytadi. Ul kishi o'ylamagan yerdan rizqlantirarman deb aytadi. Dirislikda agardaki biz Allah Teala'dan chin qo'rquv bilan qo'rqsak, ham onun tiygan amellerinden tıyılıp yaşasak, Allah subhanahu wa ta'ala bizge kütmegen yerden rizq da verir. Hem bizning nicedir meşakkatli mesele kelip çıkayken, ul meşakkatten bizge şuğu yolun da şulay ko'rsatir. Mine o'ylab qarag'iz ali. Tavba etu, Allah Teala'ga chin ko'ngildan tavba etu. Ondan sonra aytdik tavakkal qulu demek endi Allah Teala'nın berganine ışanıp, rizq yazılganına ışanu, tuğanlık jiplerini nıgaytu, sadaka taratu, her namazdan soň dua qılu, hem indi Allah Teala'ga şükürlü bulu, hem Allah Teala'ga taqvalığımızı arttırу. Mine bu yollar bilen biz egerdeki barsak, hem bu indi esbablar bilen kullansak, inşallah bizge bir nindi seminarlarda kerek bulmaz. Biz için Allah Teala'nın ar-Razzaq ekenligine ko'ngilimiz bilen ışansak, İnşallah Allah Teala bizge nimetlerin verir, hem rizqlandırır. Barakallahu li ve lana fil Kur'anil azim ve nafa'ana bil ayatil ve zikril hakim. Estağfirullah li ve lakum ve li sa'il cemaatil muslimin el hadirin ecma'in innehu ve lafur rahim el cevadul kerim es-semi'ul alim.